On va écouter quelques extraits sans attendre. Oh. Si je n'ai rien de toi, si je n'entends plus ta voix, je redeviens l'enfant abandonné crevant dans sa chambre au bout du couloir. Et même si je me perds la nuit, les rôles sont inversés aujourd'hui. C'est le jeu de la vie. Je veille sur celle qui m'a tout appris. Céline, ta carrière en anglais a pris son envol en 1990 avec l'album Unison, sur lequel on retrouve cette chanson. C'est à ce moment-là que tu as signé un contrat de disque avec le géant CBS qui est devenu Sony. Et en attendant ton prochain album en anglais, on va écouter quelques hits de Celine Dion. Continuer comme ça longtemps, mais t'as un avion demain. C'est malheureux pour moi. Exactement comment tu te sentais à ce moment-là? Oui, justement, j'ai une petite chaleur, puis je me suis dit, je suis contente qu'elle soit faite, celle-là. C'était difficile intérieurement. Les Oscars, c'est le plus gros spectacle. L'orchestre derrière soi, toutes les grandes stars du monde, Paul Newman, Elizabeth Taylor, sortant de l'élévateur, je me suis dit, c'est un film qui passe devant moi ou c'est la vraie chose? C'était un des plus grands moments de ma carrière et le revoir, ça me fait des petites palpitations, effectivement. Ouais. Céline, t'as écrit deux chansons pour ton gendre, Marc Dupré, Tout près du bonheur et Entre deux mondes. Je t'aime bien au-delà des lois, de ce destin qui te retient, sur un chemin trop loin du mien. Céline, on va écouter certaines de tes plus belles chansons en français, les chansons de Céline Dion. S'il suffisait qu'on s'aime, s'il suffisait d'aimer,
si l'on changeait les choses un peu, rien qu'en aimant donner. Si je m'endors contre ton corps, alors je n'ai plus de doute. L'amour existe encore. J'ai cherché ton âme dans les froids, dans les flammes. Je te jetterai des sorts pour que tu m'aimes encore. Tu vois-tu, on écoute ça toutes les semaines, Céline Dion. Toutes les semaines. Toutes les semaines, tout le temps. Ça fait 9 ans qu'on écoute ça.